Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua kawan-kawan mohon bantu supportnya ya, subscribe, like, and comment channel YouTube Profit Hargana buat sanak-sanak yang ada di Sumatera Barat terutama. Lendo banjalan bau baranti dua barana di ate batu baban bare siakan mengganti baban bare si gunung batu baban bare si gunung batu. Ayanan kanduang sampai kami bagantuan mangga baru angin bagi sau sajadah gantinan kanduang ari ajo bangi ajo kamu hari ajo bangi ajo kaluan. Oh Tuhan nan maha kuasa, Tuhan kami tolong sanangkan sanan mandek di sarugo najan tak seso ganti nan hilang ayakan nuang kami lataraga disayang disanjuan sama mandelai aduh kandungan kami lataraga disayang disanjuan sama mandelai aduh. Ayanan kandungan sampai kami bagantuang mangga baru angin bagi sau sajadah gantinan kanduang hari ajo bangi ajo kaluan hari ajo bangi ajo kaluan. Oh Tuhan nan maha kuasa, Tuhan kami tolong sanangkan sanang mande di sarugo najan tak seso ganti nan hilang ayakan nuang kami lantaraga disayang disanjuan sama mandelai aduh ayakan nuang kami lataraga disayang disanjuan sama mandelai aduh sama